Hoi nō reira te iwi kia tahuri ake tātou ināianei ki te whakarongo ki ngā whakatau a te wheao o Te Ikaroa Rāwhiti, arā, Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Te pakanga ki waenganui i a Hannah Tāmaki me te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora, auē taukuri e, nē rā? Oh, e pāpouri atu e puta atu tērā wehewehe i waho rā te rōpū a ngā wahine Māori. E tika ana kia māharahara te rōpū wāhine Māori rā i a Hena Tāmaki me tāna tono kia tū ia hei toihau? Oh, kei a rātou tētahi rōpū perehetini a rātou e tū atu i reira e whakaae e kore e whakaae, kei a rātou tērā. E rōrō atu te tū o te mana o ngā wahine Māori toko i te ora. Ki ō whakaaro, ka kite ngā taha e rua o tēnei taupatupatu i te whenua taurikura e tau ai te puehu? Oh, ā te wā pē e kite atu tātou, engari i tēnei wā kei te pai haere. He tika rānei te mahi a Hena Tāmaki, tana kawe i tēnei take ki te kōti kia riro mā te kōti ngā whakaaro o te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora e aukati? Oh, kāre e whakaaro atu i roto i a aku mō tērā. Nā te mana o ngā wahine toko i te ora kei a rātou anake. Nā, e kaha atu rātou i te mahi i te manaaki atu ngā wahine me ngā tamaiti o tātou. Kua roa te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora e mahi ana i tāna mahi nē Parekura engari, kei te whai take tonu rānei rātou i roto i ēnei rā nei? Oh, kāo, e, ko tēnei rōpū wētahi o ngā tino rōpū e manaaki atu te āhua o te whānau whānui ia tau, ia tau, ahakoa nāwai te kāwana, ahakoa nāwai i reira. E 36 ngā tau e tae atu ki te hui nui o ngā wahine Māori toko i te ora, e kite atu te kaha rawa i roto i a rātou e manaaki, e poipoi atu, tērā tino take mō tātou. Me kōrero tāua mō tā koutou tāke moni hua, capital gains tax, ka ūhia nei ki runga i ngā kaiwhakangao whare. He aha te hua o tērā tāke ki te iwi Māori? Oh, e moe atu tātou te nui o ngā nawe, te pōhara haere o te, o te kāwana me te whenua o Aotearoa, e kāre e tika e tuku kōrero mō te whakatikatika o ngā nawe me ngā piki ngā heke e mau atu i roto i a tātou nāi Māori, e tika atu i te puta a, a muri a te kōrero tētahi pūtea. Nā te pai o te mahi nei a te CTG, e haere atu ki tērā wāhi e kāre wētahi o rātou e tuku tāke ki te kāwana e whakahoki atu. Kāre ōrite ki te nui o ngā kaimaha Māori, ngā kaimahi Pākehā o te whenua nei. Ā te wā e kite atu koe i ngā hua i roto i a te kaupapa e Scotty. Pātai tāku ki a koe mō te reo Māori, nā te mea ko te wiki hoki tēnei e whakanui ai tātou i te reo Māori, me aha tātou e ora tonu ai tō tātou reo, nā te mea, kāre kore, kua rongo koe i ngā kōrero mō te manawa kioretanga haeretanga o te reo i ēnei rā. Oh, te mea i roto i a aku kei te ora hoki. E tino wiki tēnei mō tātou i roto i a Aotearoa, E kite atu koe ngā toa pērā i a Countdown e tuku atu tō rātou tuhinga i roto i te reo Māori, e whakahoki atu ki ngā tau ā muri rā e kare e tae ngā āhua pērā tonu. Engari, e moe atu tātou i runga te pouaka whakaata, te pakaritanga i ngā kura, te kōhanga, kei te ora hoki tō tātou reo. Kāre au e pirangi i te whakaae atu a wētahi kei te kī atu kei te ngarongaro haere. Kia ora rā, Parekura. Pātai whakamutunga ki a koe e hoa, āe rānei kei te whakataetae koe mō tō tūru i Te Ikaroa Rāwhiti i te kōwhiringa pōti o te motu? Ā te wā, Scotty. Kore koe mō te whāki mai i tēnei wā tonu nei? Tata ana, Scotty. Kia ora rawa atu koe, Parekura, ngā mihi ki a koe. Kia ora rā. Tēnā koe, Scotty. Kore ia mō te whāki mai nei.